Bocil-bocil guys, lagi cari umpan buat mancing hari ini. Oh, ada. Nah, mana? Belum. Ikan bos, banyak ikan bos.
Mantap. Mantap. Bos. Babon, babon, babon. Babon guys. Alhamdulillah, trip hari ini pada tanggal 1 Mei 2022, malam penyambutan Hari Raya Idul Fitri. Sukses. Lumayan trip hari ini dan waktunya kita pulang. Inilah spot-spot ketika saya pulang kampung, dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada penonton setia Davin Fishing 90. Salam hormat dari kami, Davin Fishing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan pulang.